Lu bilang udah mati. Pantes. Laki lu bilang katanya, laki lu bilang, bini gua katanya gak cakep-cakepan lo katanya, matanya belo, bibirnya doer, nih tembem. Kurang ajar lo pakai ngomong begitu. Ini lakinya. Laki saya, Pak, saya masih hidup. Dia mau kawin lagi berapa kali lagi dia mau kawin? Apaan masih hidup? Ibu dibilang udah mati. Ketiban truk satu tomat. Ngirim. Akhirat kita lupain. Tetangga kita cuekin. Anak kita lupain. Bang, Parung bingung gedong sawangan. Kata abang beli jamu. Hati saya bingung sebagai layangan. Sama abang pengen ketemu. Gulali lakse dijual di pasar kain. Kalau empuk nggak mau, ayo nggak makse. Masih banyak perempuan lain. Dari kecil masih mau. Titi potret gua, Ti. Gatel. Saya malah sih sama emang. Iya. Kan begitu kan? Iya, tapi begini. Hah? Saya kan datang kemari nih rencananya kan sama Po Eti yang agak mudaan gitu. Ya, Eti sama saya juga sama aja. Gak apa-apa, berdua juga boleh. Badannya kan masih kekeran sini anaknya. Ya, masalah keker nggak menjadi masalah itu mah. Sebetulnya sih begitu. Ayah ini terutamanya emang naksirnya sama non Eti. Nah, Tapi kalau emak juga mau nggak apa-apa deh. Borong. Emangnya apaan borongan? Gak apa-apa, Ti, gak apa-apa. Gak apa-apa. Jadi nggak kemana-mana. Enak aja udah buat mak aja deh. Oh, bener juragan mauin sama dia dua. Dua-duanya mau ambil. Satu aja sih. Ya saya kalau kagak taksi nggak usah sedandan habis-habis. Pada kumpul, Bu. Pak, ada tamu nih. Ini Pak RT saya. Oh iya. Saya RT. Keamanannya. Oh iya. Cepet. Iya iya. Mau Belum makan. makan kali Pak. Pak Hansipnya nih. Kenapa, Pak? Belum makan kali ya? Oh udah, enggak, tangan saya terlepas aja. Biasa aja. Silakan Pak RT. Ini ngomong pada kumpul nih. Iya Pak RT. Kita RT-nya nggak diundang-undang. Baru mau bilangin Pak RT. Maksud saya ini mau perkawinan anak saya sama ini. Oh, emang belum sunat? Siapa yang belum sunat? Menyunatin. Bukan itu. Nah, biar ingat kalau disuruh sama orang lah. Bilangin Bang Sip ini mau jadi sama saya sama anak saya nih. Mau kawin. Mau kawin. Saya dengar kabar tempo hari katanya ada yang ngomong ada yang mau kawin di sini. Iya, RT ini dia orangnya. Kok nggak lapor sama RT? Belum kan baru mau pikiran ntar. Iya maksudnya. Oh, sama Hansip. Lu lapor sama lu? Ibu ngomong apa sih? Mau apa? Ini yang mau kawin Sabeni, bandar sayur dari Pasar Induk. Oh, Pak Subeni ini. Iya. Kalau ini siapa? Ini saya suka ngambil sayuran sama dia. Oh, ini apanya? Bagus Pak Langganan, langganan. Apa lu, Rok? Langganan. Oh, saudara. Pantes ya kayak gerame pada botak. Pala bisa kayak lapangan badminton begini nih ya. Jadi kalau orang tua memang begini juga. Iya. Dulu kan tempat main bola di sini. Mirip ya. Sekarang ini selesaikan aja dulu yang diperintah sama yang tadi. Apa sih? Dia laporan sama kita, apa katanya itu? Ini apa? Yang tadi laporan. Yang di mana? Yang tadi yang tadi datengin. Dia mau pagi nikahnya. Yang nikah, yang laporan. Yang tadi orang perempuan? Ini barang berantem belum mau gue nih coba ya. Iya itu, makanya tanya dia tuh apa bener di sini. Ini orangnya. Ini saya tadi menerima laporan. Nah, begitu. Ada sang perempuan. Perempuan nggak usah pakai sang. Ada perempuan, sangnya buang. Lo ngomong. Budek darah tinggi lo. Lu ngomong aja lu ngomongnya salah mulu sih. Ngatur gua sih lo. Ini ada perempuan yang datang ke kantor kelurahan, ke kantor RT, melaporkan mengenai persoalan ada perkawinan Ya, di lama kabupaten. banget ngomongnya. Ada orang laporan ke saya, katanya ada orang menikah di sini. Orang ini. Iya tuh laki gatel. Ini bukan orang nih. Tuh. Iya benar nih dia nih Pak RT nih. Ini. Laki saya. Eh, apaan lu datang-datang nunjuk-nunjuk ke sini? Enak aja. Laki gue, lu mau apain laki gue di sini? Dia Tanya dulu dong. Dulu, dulu, jangan. Tanya apa orang apa? Iya. Dulu, buset deh gue RT ini kan. Ke rumah orang assalamualaikum gak Gak pakai sampai gue udah pokoknya RT gue udah lapor. Lu siapa lu? Laki gue datang ke sini. Nih malam Orang laki orang. Nih, malam mau kawin sama Mamat nih. Apa lu? Nyala-nyala orang tua lu. Eh gatel ya berdua nih. Enak aja lu. Kata gua gatal. Lu ya gatal datang ke sini. Gue masih hidup pakai lu mau kawin lagi. Kalau gatal garuk aja ya ribut. Gue masih hidup, Mat. Masa dia mau kawin lagi sama lu? Apaan masih dibilang udah mati. Eh, pantas. Laki lu bilang katanya, eh laki lu bilang, bini gua katanya gak cakep-cakepan lo katanya, matanya belok, bibirnya doer, ini tembem. Eh, kurang ajar lo pakai ngomong begitu. Ini lakinya. Laki saya, Pak. Saya masih hidup. Dia mau kawin lagi berapa kali lagi dia mau kawin. Apaan masih hidup? Ibu dibilang udah mati. Ketiban truk satu tomat. Eh, ketiban tomat satu truk. Sekali lagi salah gue pacok lo. Ini Pak yang laporan ke RT nih. Iya Pak, saya lagi pusing nih Pak. Eh, ini bener bininya? Hah? Bener? Benar enggak? Bininya katanya udah mati. Bener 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 apa ya? Nih, Nih, siapa yang ngabrok-ngabrokin sama perempuan nih pada nih? nih dia orangnya Oh, lo. nih. Hah? Lo, sama. Lo, kurang ajar lo. Hah? Lo. Ini Pak begini, maaf, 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 maaf. Nih ya, maaf, maaf, maaf. Maaf, Ini Pak maaf. RT, tolong bilangin Pak RT. Ini sebenarnya mengenai mau mengadakan pernikahan juga tidak diperbolehkan dengan cara begini. Kalau mengadakan pernikahan harus lapor dengan RT. Dengan RT ini dianggap apa? Ngerti? Ngerti Pak RT. Ini si racunnya nih. Ini Pak RT memang saya lagi apes aja Pak RT ini. Maksud lu apa? Ya lagi apes nih, lagi hari siang. Gua ketahuan hapus, gua garot lo. Jangan, tenang dulu Pak Henti. Rusak kamu bangkit lo. Pak RT, maaf. Belum mau nikah saya, Pak Iya, RT. Emang belum. mau nikah saya laporan. Tapi belum, baru datang ngomong aja. Baru Saya udah datang. tahu dan dengar kabar bahwa dia istrinya bukan satu. Iya. Mana tahu kita Bener, tidak berapa tahu. isinya? Saya yang nomor 1 yang tinggal sini Pak RT. Terus? Yang nomor 2 di Kampung Duri. Yang tiga? Nomor 3 tuh lagi di Bogor. Tuh, dengar tuh. Lah, Kepo, bener masih ya. mau sama dia. Udah yang keempat gua masih mau. Siapa yang kepengenan orang dia ngaku duda sih? Apa lu dempet-dempetan begitu? Siapa yang dapat dia nih yang dempet nih, Mak? Jangan begitu. Mak yang gatal. Gua mau sama dia. Katanya bininya mati. Iya. Pulang-pulang sampai dikarungin. Ya ampun. Lagi hidupnya katanya milik rezekinya kagak ada lu. Biarin kagak apa-apa. Gua cari sendiri. Pantesan kalau malam kalau berdua jalan berdua sama dia ini. Ini kurang ajar ya tuh nih. Ini objeknya geduk nih bukan ini nih. Objek meleduk emang jual tanah. Ibu dikata apa sama dia? Katanya mau kawin sama dia, katanya dia nggak ada bininya. Wah, berarti dia yang kurang ajar ini. Ya dia emang nih racunnya. Udah, apain kek? Lu kurang ajar bener lu, ngomongin gue lu. Ampun, ampun. Ngomong-ngomong gue janda, gue bilang nggak laku. Lu aja aja udah banyak bini. Eh, botak pulang lo. Pulang. Ah, sekarang begini Pak, maaf nih ya. Iya, Pak RT. Lebih baik kita mengadakan musyawarah di kantor kelurahan, di kantor saya. Ya enggak? Jangan di sini. Nggak usah. Dia ke kantor kelurahan, lu gua kecapin. Eh Pak, kita nggak enak umpamanya kalau ini ada yang Lagi nggak saya tahu. kagak tuh. senang Pak RT Ayo, dimaki-maki orang. Ayo, ayo. Iya. Hah? Makasih Pak RT. Ayo. Nggak usah ngikut-ngikut. Ngapain lagi ah? Lagi gua mau ngapain deket lu? Eh, ya udah, son. Udah. Udah. Tau malu lu datang kemari-mari lu. Ayo lo, keluar. Lu Siapa pergi lah? dicacak di sini lo. Ya kacau lo. Pala kayak talas lo. Ini juga nih yang ini. Konyol sih lu. Ngadu-ngadu bikin malu orang tua aja lu. Ini kata apa lu? Ngadu-ngadu. Makanya nenek jangan nyosor aja. Nyosor emang gue bebe. gendong-gendong situ nyanyiin. Alhamdulillah kalau kagak ada dia kita kebiasa. Coba kawin lagi di madu banyak begitu. Enak. Oh, untung ada Mamat ya sayang. Nah, itu.